He amo kapua tuarua a Richard Shepherd i roto i te ope tauā Victor Six i te pakanga o Vietnam. E 40 tau kua hipa i taua wā, ā, hei ngā rā tata nei, kei te hui tahi a ia ki ōna hoa pakanga ki roto o Te Tai Tokerau. I whai atu a Te Karere i te morihu hōia nei, i a ia e whakarite ana mō tana hui. Koinei te pakanga tuatahi i mātakihia whānuitia e te ao. He pakanga kei te mau tonu ki ngā mahara o Richard Shepherd mō te āhua o te pakanga i Vietnam. Wētahi tāima nei e 21 hoki ngā rā e mahi ana hoki tātou i roto i ngā here nei. Ā, ka tae atu hoki mātou i te kite hoki rātou nei, ā, ka pakanga. I hinga atu hoki tētahi o tātou, i hinga atu hoki wētahi o rātou. 31 te pakeke o Richard ka tohua ia hei haihana meihana mō te tira hōia o Victor Six. I ako i a rātou i ngā mahi hōia nei, ā, te patu tangata rānei, ngā mea tohutohu ki a rātou, ā, e tae atu hoki rātou i te raruraru. Ko hau hoki te māngai mō te tumuaki nei, ā, mehemea he raruraru i wanga ngā hōia, māku nei e whakatika. Hei te pō nei ka pōhiritia ngā hōia morehu o tōna tira mō tā rātou huihuinga tuatahi Mai te wā i hoki mai ai rātou i te pakanga. Haere kau hoki tēnei huihuitanga o tātou nei e hui, e hōnora heke tēnei pakanga i roto i Vietnam. Ā, te mea nui hoki kia hōnore hoki tātou, kia maumahara hoki mātou i ngā hōia kua hinga atu nei, ā, tēnā te mea nui. Inā tōna mōhiotanga ki ngā āhuatanga kino o te pakanga me ōna āhuatanga katoa. Kei te rongo hoki ia i te mamae me te pouri e pēhitia ana i ngā whānau o Ōtautahi. Te aroha ki a rātou, ka hinga atu hoki tērā wāhi nei, me ngā whānau pani me rātou hoki e pouri ana, e mamae ana. Hei ngā rā nei ka haere te tira hōia ki Waima kia tuku karakia ki tō rātou hōia mutunga i mate i Vietnam. Waihoki he kitenga tangata, he hokinga mahara. Irina Smith, Te Karere.